إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والساكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin sedang dimuliakan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan waktu dan kesempatan kepada kita semua sehingga kita semua bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, bertatap muka di tempat yang mulia ini dalam keadaan sehat walafiat. Tidak lain dan tidak bukan semata-mata hanya mengharap ridha dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu dalam rangka melaksanakan kewajiban kita sebagai umat Islam, salat Jumat secara berjamaah.
Mudah-mudahan niat kita, langkah kita, amaliyah kita, sedekah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan berkumpulnya kita di tempat yang mulia ini semoga menjadikan penyebab turunnya rahmat dan barakah. Salawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada manusia yang mulia, yang dimuliakan oleh yang maha mulia, yaitu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabat setianya, dan kita selaku umatnya yang menanti-nanti syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Melalui mimbar yang mulia ini, izinkan khatib mengingatkan khusus untuk pribadinya, umumnya untuk semua para jamaah. Marilah kita bersama-sama senantiasa meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, dengan menjalankan segala perintah-perintahnya dan menjauhi semua larangan-larangannya. Karena tidak ada keuntungan yang lebih besar melebihi taat patuh tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada kerugian yang lebih besar melebihi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah thumma na'udzubillah min dzalik. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya keberuntungan akan kita dapatkan, kebahagiaan akan kita dapatkan, kemuliaan akan kita dapatkan, kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya akan kita dapatkan melalui ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna lil muttaqina mafaza, sungguh orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala mendapatkan kemenangan. Artinya apa hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Ternyata hamba Allah yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang mendapatkan keberuntungan di hadapan Allah, yang mendapatkan keselamatan dunia hingga akhiratnya adalah orang yang bertakwa kepada Allah, yang mana hamba tersebut taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala karena sampai saat ini kita masih diberikan umur yang panjang, sehat wal afiat. Tentunya kita berkumpul di tempat yang mulia ini adalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tanpa Allah menghendaki, tanpa Allah yang mau, maka kita ini lemah. Kita ini adalah makhluk yang hina, makhluk yang lemah. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Di antaranya nikmat iman dan Islam, nikmat sehat wal afiyah. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bulan ini kita berada di bulan Rabiul Awal, bulan yang penuh kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana bulan ini dilahirkannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengingatkan suatu peristiwa hadirin dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu cinta kepada umatnya, begitu sayang kepada umatnya. Jiwa, harta, tenaga, jiwa dan raganya, nyawanya, semua korbankan bukan untuk anak cucunya, bukan untuk keluarganya, akan tetapi untuk umatnya. Hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahsyatnya cinta kepada umatnya. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi rindu kepada kekasihnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di tengah para sahabat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergumam sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rindu kepada kekasihnya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngomong sendiri. Apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahbabi ahbabi mata arahum mata alqahum. Kekasihku kekasihku, kapan aku bisa berjumpa dengan kalian? Ini para sahabat masih bengong,
belum berani untuk bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi ulangin lagi yang kedua kali, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahbabi ahbabi mata arahum mata alqahum. Kekasihku kekasihku, kapan aku bisa berjumpa dengan kalian? Kapan aku bisa bertemu dengan kalian? Ini para sahabat masih dengar, masih belum paham apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil meneteskan air mata mengatakan yang ketiga kalinya, ahbabi ahbabi mata arahum mata alqahum. Kekasihku kekasihku, kapan aku bisa berjumpa dengan kalian? Kapan aku bisa bertemu dengan kalian? Maka salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberanikan diri bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alaika bi ahbabi, bukankah kami ini adalah kekasihmu? Dari tadi engkau memanggil kekasihku kami di sini ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya? Jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaika bi ahbabi, kalian itu bukan kekasihku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para sahabat radhiyallahu anhu ini bengong. Para sahabat ini bertanya-tanya, kemudian bertanya lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kalau memang kami ini bukan kekasihmu, lalu dari golongan mana itu kekasihmu yang begitu mulia, yang begitu dahsyat, yang begitu luar biasa? Sehebat apa dia baca Qur'annya? Sehebat apa dia ibadahnya kepada Allah? Sehebat apa dia baca salawatnya kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sehingga engkau menyebut kekasihnya, dan sehingga engkau ingin bertemu, dan sehingga engkau ingin berjumpa kepada kekasihnya. Dari golongan manakah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaika bi ahbabi, kalian itu bukan kekasihku, akan tetapi bal antum ashabi, kalian itu adalah sahabat-sahabat setiaku, bukan kekasihku. Kemudian kekasihku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah qaumun min ummati. Nanti ada satu kaum di akhir zaman yang mana pada zaman itu umatku, kata Nabi, tidak pernah berjumpa dengan aku. Umatku di akhir zaman tidak pernah bertemu dengan aku, tidak pernah duduk bersama aku, tidak pernah melihat kepadaku, akan tetapi mereka beriman kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang membuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu cinta kepada umatnya, begitu sayang kepada umatnya, sampai di akhir wafatnya. Di akhir wafatnya, apa yang terucap terakhir adalah ummati, ummati, ummati. Maka tanamkan dalam hati kita rasa kebencian, rasa kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malu kalau dalam hati kita ada rasa kebencian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau memang kita sudah tidak hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita hidup di akhir zaman. Ada al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris-pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala hati kita bertentangan kepada para ulama tersebut yang menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, benci kepada ulama-ulama yang istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka sama saja kita membenci kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha fayabtalihum Allah bi salasin baliya'il ulaha. Yang artinya akan datang satu zaman, satu masa yang mana pada zaman itu umatku, kata Nabi, jauh daripada para alim ulama, jauh daripada para ahli fuqaha. Maka kalau kita benci terhadap para alim ulama, menjauhi para alim ulama, maka Allah akan menurunkan 3 bencana hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Zalim terhadap ulama, benci terhadap ulama yang menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Yang pertama, Allah akan menurunkan bencana, Allah akan mencabut keberkahan dalam hidup kita. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian yang kedua,
Kata Nabi Muhammad SAW, Allah akan menurunkan suatu bencana. Allah akan menurunkan pemimpin-pemimpin yang zalim, yang mana mereka mengaku sebagai umat Islam, akan tetapi mereka tidak sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Ketika mereka mengatakan, memutarbalikkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, yang hak dikatakan batil, yang batil dikatakan hak, yang haram dikatakan halal, yang halal dikatakan haram. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Kemudian yang ketiga, Allah akan menurunkan suatu bencana, kata Nabi Muhammad SAW, ya kita dimatikan dalam keadaan su'ul khatimah alias tidak membawa iman. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Ma'asyiral hadirin sedang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Nabi Muhammad SAW, umatku di akhir zaman, sayati zamanun ala ummati yuhibbuna dunya wa yanshawna al-akhirah. Mereka terlalu cinta dengan urusan dunia, akan tetapi mereka lupa dengan urusan akhirat. Padahal dunia hanya sementara, akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. Bahkan malaikat Jibril alaihi salatu wasallam berpesan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ishma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesukamu, hiduplah semaumu, mau jadi apapun silahkan. Akan tetapi fa innaka mayyitun. Maka sesungguhnya kita akan mati. Hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah wafat, kalau kita sudah mati namanya, semua yang kita cintai, semua yang kita sembongkan, semua yang kita agung-agungkan akan terpisah dalam diri kita. Yang kekal abadi, yang menemani adalah amalan-amalan yang soleh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, faqala ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Qul, katakanlah kau punya umat, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian betul-betul cinta kepadaku, maka ikuti aku, hai ittiba'un nabi. Jadi syarat kita ingin mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala adalah mengikuti jejak baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ditetapkan iman dan Islam oleh Allah Subhanahu wa taala, dan andai kata ajal tiba kepada kita ya Allah, mudah-mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولا ذكر الله أكبر أقم الصلاة أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد